القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين. Terus pangeran ngersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Fir'aun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Ngetokno bener Al-Qur'an mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka. Ya Fir'aun awakmu tak selamat. Ben dadi teladan ila yaumil. Ya, saiki Fir'aun pun ribuan tahun yang lalu, nganti saiki wong delok mumine Fir'aun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Fir'aun duwe ya kan. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah muangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir itu haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD-ne Abu Jahal CS, tempat DPR-e nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas wong Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki macam-macam sing dhisik. Darun Nadwa bekas itu kan dadi masjid kabeh saniki. Wong nak bulet lha iktikaf ning kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa? Hada Darun Nadwa. Iki Darun Nadwa sing dhisik dibukan materi Kanjeng Nabi. Dasar ke elek iktikaf so pas Darun Nadwa. Wong sing ulama Mesir, wah sebenarnya. Padahal wis dadi masjid, cara hukum nggih tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo dake sering takok ulama-ulama Mekah. Sing bekasé Darun Nadwa di juga mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh. Dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat lalah ketemu. Lalah itikaf ning bekasé napa? Darun Nadwa. Sing dhisik diburubukan mata di situ. Kanjeng. Tapi orang sanggup, cara fikih sing dadi Masjid Haram ya kabeh masjid. Mulanya jadi perdebatan ulama. Masjid Haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan menyingkirkan Umayyah, Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam. Semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Jadi Umar, kue itu sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kue. Nak masjid butono kue sing mire. Kurian dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kayak Indonesia mau mabit ning Mina Jadi. Wedi nak rasa. Terus digojlok oleh ulama Mekah. Anak Mina Jadi terasa kue itikaf Masjid Haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mereka nak guri-guri wis bekase omahe wong macam-macam. Padahal ning gurilah ya tetep iktikaf ning masjid. Banyak nak masalah ngoten enggak pernah selesai. Dia contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat iktikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya bi? Hukumnya bi? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan? Nah hidayat ya kaya ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sampeyan dadi wong kafir. Iso wae kafir sampeyan dadi mukmin. Tetep apa ya falu mayasa. Mulane kok donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Niku kudu ngono bayangno iku mau koyo rebul bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa?
Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mlenting, ditetir ngalim semulang. Akhirnya Ruhin sing wedi mbek kula. Suatu saat Ruhin ditetir mulang kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama udah keriting problemnya kok. Oh enggak ono ulama keriting. Jadi kena nate ulama keriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono ulama jarang satu roh. Mau nak keritingnya sing ekstrim mboten enten. Jadi iki kudu ngerti, mulane wong hati-hati, Allahu yaf'alu ma yasha. Ana kertas ditetir dicetak dadi mushaf, diambungi diminyaki. Ana sing kertas ditetir dadi gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu ma yasha. Wis ngono pangeran, mulane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis. Dadi ulama ya ora tau bangga ya syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten tok seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu tidak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Iku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mek santri wedi, kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinangan-angan, atau karena wong gede beda nabe santri kok wedi. Lha mergo aku nabe santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus kok gurune kok diwaneni. Kula ini potensi dolen karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolen tak sepuro, elek ini sepuro. Karena saya rawan uluan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil baten. Pas itu tiangin lebih asik noto-noto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silakan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada hisab. Bilbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah mendolimi saya. Ketika Anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan Anda. Nabi, ya silakan mukul saya. Uswabut mantel tapi celek, mosok Nabi apa dipukul. Ya celek tenan. Itu Rasulullah karena Rasulullah enggak ingin menang-menangan PP beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki yo tukaran mbek santri itu maksud napa ndi. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarang. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak isore wong alim mungkin, antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzulfatan cek protes. Ya Rasulullah dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzulfatan, ngisos aku ya? Gentine kanjeng Nabi. Ora, mesti nutuk Nabi kok kowe sak kowe. Wes ya Nabi itu santai mawon. Perutnya dibuka terus faro'a bayadobat nih. Orang tahu betapa putih perutnya Nabi. Ya barokah dapat, barokah wong salah kira wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, saniku ngambung petenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petenge jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petenge jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah.
Tapi kowe ora usah ngambung aku kowe. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran sampai santri, sampai Mustafa, sampai Ruben, kalau tetap wedi kalau itu posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya do. Orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran sampai presiden atau sampai gubernur, malah pede. Berhubung musuh pulau misalnya keren, karuan kalau dulu sampai pangeran, butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama yang mergotil kadarul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Misalnya ini uang melete-melete, misalnya pengurus pusat debat sampai pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Mau struktur. Misalnya uang pengurus ormas, sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural, Anda ini juga saya. Padahal tiangnya ngalim kulo, ya level ini. Ya orang-orang seperti itu kan nggak jelas. Kalau di tradisi ulama tidak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pengiran, sing gede diridani pengiran, sing roh. Malahnya sama aman, jadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salah nol kecil, sabar nol gusti sepenuh. Antum tulako cara kanjeng Nabi merdeka wis ngusani dhewe-dhewe. Itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoli wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua tadi khasnya ulama. Ya semua khas ulama. Paham gitu kalau suwon lewat ngaji niki sampean ngerti ya. Wong kafir ya digawe pengira. Ya ono gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Salabah sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpatine masjid. Mergo ora tau ora jamaah. Bertahun-tahun jenenge salabah tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpatine masjid. Suatu saat ini matur ya Rasulullah. Kulo niku nek agar jamaah iku susu mulai takoki kena apa bagian gerbar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku udo. Saged salat nak ngenteni pakaian saking kula gentena. Tapi Nabi ngendikan itu mungkin lebih baik ya salabah. Bon. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat ya ndongakno Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah kula pun mboten betah melarat. Ben Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Wis wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke malah hasil. Wong pancen ora tau akad nopo nikah wis pokoke cepet. Mane sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabenal jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lumo saiki mumpung sik melarat, tak jamin wong melarat luwih gampang lumo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitunge gitu ya. Nek 41 berarti 20 loro. Misalnya nek 100 swidak papat. Wis gampangane per 100 iku berarti loro nek sampean. Berarti nek 1000. Pinten? 10 gitu. 20. Salah bang di 4.000 wedhus. 20 ping 4 80. Akhirnya salah bang muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nek ben lomo bagi ini saiki. Saiki misalnya ana santri melarat duwe cempe loro atau di pitik jago loro, itu dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nak di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustafa mek kula lomo, di sepeda motor elek, tau tak guyoni, mos tak pek. Nggih Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, Alphard. Ya, dekne duwe Alphard terus ambek duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innova ini mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tak pitik loro aset. Ya itu tadi. Ketika 40 diambil 1 ketok sidik.
80 diambil 2 kita sidik bareng 4.000. Oh Allah tersinggung, Nabi ini darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggung Allah ora perkara salaba medhit. Ini komentari hadza laisa bizakat wa inna ma huwa kharat. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salaba dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil kiamat. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas. Soalnya terus falamma atahum min fadlihi bakhilu bi wa tawallaw wa hum murid. Terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran ngecap munafike sak labau nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil. Padahal dia tobat. Lu perlu dicatat sak labau tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku dene wedi tobat. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi duka gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salah zakate salah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma manahum antu qabala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli wa la yatuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum kari. Gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar disewani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ora wani nampa, ora wani. Era Umar yo gak wani nampa. Mane medhit nek kepengin tobat saiki wong rong sugih. Lalu kula seneng sedekah saiki mergo kula rong sugih. Wabot sedekah sugih. Harus saja ini sope tijarah 2,5%. Saat ini sope sekitar 6 juta lah. Kalau nanti ngitung ya, pokoknya ini sope tijarah itu 2 isruna miskolan, 20 apa? Miskol itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta. 26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600.000, 620-an. Pinter? Gitu, oke. Per 1 juta itu selama itu. Ya, 2/5 nih 1 juta itu kira selama itu. Tiap 1 juta kan zakatnya pinter? Gitu, oke. 2% setengah 1 juta kan? 25.000. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620.000. Ya kisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, 4 kali 6 kan wis 24 gitu. Pokoknya sekitar 26. Pinten 2 pinten? Pokoknya sekitar 26. Nah saiki duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600.000 kan enteng. Mergo 600.000 kok duit jajan paling untuk HP Cina. Nah saiki duitmu 100 juta. 1 juta itu 4 nisab. Wis gawe 1 juta lah misalnya. 1 juta berarti 4 nisab. Berarti 600.000 kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak 1 miliar. 2,5 kali 10. Berarti 1 juta. Kowe didik 1 miliar ngetokno 1 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo wis duit modal, 1 juta duit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Ah di bank zakat ora tak go ayo utawa tak go macam-macam pikiran. Utawa misalnya tak go bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta, sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atuk zaman 26 yuto zakatnya mau 600.000 kan kayak duit jajan. Nah, sekarang kalau uangnya 10 miliar. Berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu Pinten? 2,5 juta setengah ya? 250 juta. 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar itu 25 juta kan? Lah anak 10 miliar 250 juta. Oh meriang kan? Mulane ke dora zakat, perkarane duitmu 10 miliar, paham ya? Jadi saya menduga Anda tidak zakat mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Aduh mergo melarat dimakfu. Mulane ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih.
Mergo zakat itu terus ketok duwe, ketok kharat. Lha iku pangeran, mulane nak lomo saiki mbung cek melarat. Sampai di desa miliar tak hukumi melarat, zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya orang melarat banget tapi ya melarat. Nah bandingannya Josoros kan dia melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ono tobat radi tompo iku ono. Jadi ku tobatnya sinten salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pangeran. Sajane salaban ku tobat. Nabi Sugeng ku tobat. Tapi mbek Nabi ra ditompo. Ku Nabi seduka. Pangeran itu. Artinya medit iki iso ditobati. Mergo salaba kepengin sedekah, kepengin zakat Nabi. Tapi cangkem elek ora iso ditobati. Mergo komentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasih dikomentari.